Қайырлы таң көрермен, эфирде ас болсын Айдара. Сіздермен бірге мен Абылайхан Таймас. Мен сіздерге бүгін шығыс тағамын дайындайтын боламын. Яғни лағман дайындаймыз. Бізбен бірге бақылаңыздар. Бізге керек болады лағман теста, сиыр еті, және де қызанақ пастасы керек болады, ащы лажан керек болады, соя, жуа, сарымсақ, ащы бұрыш, бәссай, және де селдере керек болады. Соңғысы жанду. Олай болса, бастаймыз. Керегімізше турап алдық, енді қуыратын боламыз. Жуадан бастаймыз. Сарымсақтан бастаймыз. Осылай араластырамыз. Біздің негізгі құрамымыз дайын болғанша, біз тестаны майдалап турай береміз. Осылайша біздің лағман дайын болды. Енді ыдысына саламыз. Қуырылған лағманымыз дайын болды. Ас болсын, сіздермен бірге болған шеф Абылайхан. Келесі бағдарламада кездескенше.